Alright, ladies and gentlemen, good evening. Tonight we are in the house of the Lord. Did we start already? Yeah. Just be yourself, yeah. This เป็ is น my เป็นช่องของพี่ดาราหรือพี่ชุกนะคะพี่ตุ๊กนะคะแล้วก็ติดตามกันได้แต่วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณครูแซมนะคะก็อยู่เมืองไทยมา7 ปีแต่ตอนนี้สอนภาษาอังกฤษเก่งมากแล้วก็พูดภาษาไทยได้เก่งมากเนี่ย I know Sam yeah I introduce Sam in Thai first Okay. He very good teacher yes and he live in Thailand very long time for a very long time, yes, Yeah. indeed, yes, sir. so now he have to introduce himself Please. Well, that's right. My name is Sam, and I am an English teacher. I've been a teacher since I was 22, so I guess that makes 7 or 8 years now. I have taught in, well, I got my certification in Koh Samui, but I've taught in Lamphun and Bungan and Nonthaburi, and now I live in Minburi, and I teach at my house, and I call my lessons like good time English, because the philosophy of what we do, what kind of sets us apart or makes us unique, is that our priority is always for the kids to have fun and to have new experiences and to do cool activities that are different every week. So we call it good time English because my friend Dave made it up. I just feel like it conveys the soul or the essence of what I'm trying to do. And I guess we've got a few minutes that we have to talk, so I'll try to like hit on all the main points. But What kind of activity do you do for the kids? How old are the kids? how much? Because you want me to mostly speak Thai, right? But you want me to. But now I want to ask him first, like I'm like pretend like I'm a new student, okay? Don't you? But when you come to Thailand first time? So, do you want me to speak Thai or English now? English first. Okay. When I first came to Thailand, I was 22 years old, and I came to live in a temple in Prachuap Khiri Khan. And because at university I was learning about Eastern philosophy and Buddhism, and I thought it was very interesting. But in Michigan, which is my home in America, we don't have a lot of Buddhists or temples. I think there's 1 or 2 temples, but anyway, I had a friend who came out here and lived in Prajan Dang's temple in Prachuap Khiri Khan, and so she put me in touch with him. He's like the monk. He's the abbot. Okay. Actually, I forgot how to say abbot. It's like the top monk. Oh, like หัวหน้าพระที่เป็นหัวหน้าที่ว่า เป็นอาจารย์เหมือน สูงที่สุดต้องมีคำเฉพาะแต่ลืมนะ What is the name of the top monk? เจ้าอาวาสเหรอเจ้าอาวาส ใช่ครับ That's right. Abbot in English. The head of The head of the temple. So anyway, so I went and stayed in that temple for a while and learned about how to sit and do samadhi. Okay. Right? Just sit there and listen to your breathing and let your thoughts come and see them but don't engage with them. And I tried to do that for a while, and then I thought at the beginning I had this very romantic thought that maybe I would become a monk. But then I was like, no, after all, it's not for me. So then I traveled around a little bit. I was very lucky because Pra Ajahn Dang actually took me to Chiang Mai, and I was able to stay in another temple there with his teacher, who was like a younger guy. I thought that was very interesting. But I guess when you're a monk, you don't really care about age. You just care about what's in the heart. So anyways, and so I saw some more of the country, and then I decided I wanted to stay. So I had a return ticket. I was supposed to go back to America, but I just didn't go on the plane. And I went to Koh Samui, and I got like just like a 60-hour, or no, it's a 120-hour certification. It just takes 1 month. But you have to like teach in schools, and you're observed when you teach, and you have to pass, some tests about grammar. It's really, really easy, but it was helpful.
And then after I got that certification, I immediately just started working. I went and worked in Lamphun, like near Chiang Mai, and I used to travel to Chiang Mai a lot. And then I went to Bhutan. I lived there for 1 year and 3 months. And then I came back. I came to Nonthaburi, and that's right about when I met you guys. Because I've been friends with you guys for like 5 years. Because when I came to Nonthaburi, I started doing part-time at ECC. Then I met Andre. Because at the time I was working in the Swankula Nonthaburi. And then, yeah, you know. What a good day. It's a long story. I don't want to tell you my employment history. But long story short, I ended up working at this private school in Minbury called Ekburapa, which is a pretty cool school. And I learned some cool stuff. I got the opportunity to work with some cool people who gave me ideas, and I got a lot of experience working with kind of a higher level of English student, where like these kids have been, they learn in a bilingual school. Their English level is very high, actually. I gotta say, Ekburapa is the best school before international schools that I've seen, in terms of just private schools. In terms of giving kids fluency in English, they do a really good job. I don't agree with everything that they do. I mean, you know, I left because I had some differences of opinion with them, but at the end of the day, they're the best. They're the best, yeah. I mean, international schools are way better than them. They just smash them, but internationals are in their own category. For private schools, you know, that are not like ridiculously expensive like international schools are, Burapa's the best. And it was a great opportunity for me working there. I also had developed like a good deal of fame because I was a very active teacher there. I ran like a chess club. I did extracurricular stuff. I had a reading club for kids who were in grade 2 but they still couldn't read, so they would come and meet with me at lunch. And like, I was very active there as a teacher. I didn't just kind of do what it took to get by. But how you get the idea that how to see the activities and stuff? Yeah. I started doing private lessons. I started becoming like more known by parents in that school, and eventually like I was just kind of fed up with working. I don't like having a boss. I'm like a very creative and independent person, and some of the people I was working with, I don't know, I don't want to talk about negative stuff, but for various reasons I didn't want to work there anymore, and I was having a lot of success teaching privates. I was making good money. I was trying to make that my whole thing, so one day I quit. I quit at the end of a quarter. I didn't even quit at the end of a semester. I was just like, look, I'm not going to do this anymore. I went and I explained to them why I was quitting. I left, and then I started, and at the beginning I had, I think, 6 or 8 students per week. It was mostly privates. Yeah. And now I have like 100 students per week. Wow, that's good. And it's 7 days a week, and it's mostly groups where 6 kids are learning at the same time. And I've got a waiting list for sometimes, and so like it's nearly well, I'd say it's like 1 year and 9 months or so, I'd say, since I started, and it's really just grown incredibly fast. I feel like how long Sam It's about 1 year, almost 2 soon. In Minbury, 1 year. How long I've been doing good time English is like 1 year and it's July, so August, September, October, March, April. 1 year and 9 months, just like I said, yeah. And so right now it's very exciting. We found some land. We're talking to a lawyer about how to incorporate this thing properly, and then we're going to build a school. We're going to build a school, and you know, it'll be certified by Ministry of Education, and everything will be on the up and up. But right now it's more of a home thing, you know. I had no idea it was going to be this successful, but I guess the most interesting part is not the history of how it happened, but it's more like what we do and what our teaching philosophy is. So your teaching philosophy. Right. But I wonder, just wondering why, what the reason that you choose Thailand, want to live in Thailand? Well, I didn't think I was going to live in Thailand, right? Like, I came here just to stay in that temple. I was going to like learn about Buddhism. But why you choose Thailand? Why you not choose like Laos, Myanmar, It was just basically convenience. There was a girl I knew named Emily. She was actually not even really my friend. She was my little sister's friend. Like, I was friends with her too, but through my little sister. And she had gone to that temple where Pra Ajahn Deng, the temple that Pra Ajahn Deng built in Prachuap, and she had stayed there. And so she had the number
for Pra Ajahn Deng, who is like, he has a PhD. But he's still he alive speaks now? English. Actually, I don't know if he's still alive, and I have kind of looked into that recently. My girlfriend was asking a friend who works in Tapsake. But yeah, I mean, obviously, I really hope he's doing great, but he is quite old. So I should go and visit him and say hi. But anyway, so I didn't know I was going to live in Thailand. I just came here to learn about Buddhism because I had a connection to get to a temple. I didn't want to pay and become part of a program where there was like 100 Farang sort of hippie tourist people hey man, I'm going to go take 100 pictures for Instagram while I'm meditating in this temple. I didn't want to do that because that's not really an authentic experience. I wanted to go live in a temple where like it's not a place where like Farangs go. It's nothing about tourists at all. Like when I was there, I have to like poop, and I can't remember how to say where's the bathroom, and Prajan Dang is gone, and so I can't ask. I just have to run around until I can find somewhere to go. You know, the first day, that's one of my first memories of Thailand was like, you know, having like diarrhea when you first come, and just like, because I literally like was thrown into. That's why I speak Thai like really well, is because I've always thrown myself into situations where I had to speak it. It's fun. It's interesting. It's been like the most remarkable part of my life. Definitely. Oh, I thought like you have your plan before you come to Thailand. That's why you came to Thailand. No, but I mean I do love it now. I've ended up coming to love it. I very much consider myself to be in some ways like almost like a Thai person, you know. I'm not Thai. I'm not trying to appropriate it, but I live here. I've picked up a lot of the culture and internalized it. Like my sister came to visit and she walked right into the living room and put her feet up on the coffee table, which is like quite normal and not rude. That's normal in my country, especially in Hawaii, where my sister goes to school, med school. Yeah. But I was immediately just like shocked, and so that's just like one small example. But you know. I definitely plan on living in Thailand for the rest of my life. I like Thailand much more than my own country in most ways. Why? I want to know. Well, I would say first of all weather. Weather. Food. The prevailing, the prevailing religion is far preferable. It's much better. In my country, most people that are religious are Christian, and Christianity is Christian, Catholic, the way Muslim, that it expresses itself in America is mostly Reformed Christians, Protestants, and it's very nasty. It's not a nice. I don't like it at all. It's not groovy. It's not happy. It's not loving. It's not open-minded. Anyway, so I like that part about Thailand, but then I also like a lot of things about Thai culture. But then there's the obvious stuff like the weather. Thai people are friendly. It is true, you know. It's easy to get along with Thai people. And the cost of living is very good. Right now in Thailand, I have a standard of living that, quite frankly, like would be totally impossible for me to have in America. Like I live in a really nice village. I have a lovely house. You know. ไม่แพงมากการกินการอยู่การค่าใช้จ่ายในการ ค่าใช้จ่าย So now I'd like to hear you talking about in English, in Thai. In Thai. Sorry. นั่นแหละชื่ออาจารย์เลยนะคะแซม Yeah, just Cru Sam ก็ได้ ครูแซม นะครับ เนาะแล้ว Teacher ก็ Sam โรงเรียนอยู่ที่ไหน Ajahn is very soon for me อยู่ที่ไหนนะโรงเรียน บ้านตอนนี้เรากำลังจะสร้างโรงเรียนใช่ไหมครับ ใช่ แต่ว่าเราโรงเรียนเข้าบ้านดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมสอนที่บ้านเดียวในหมู่บ้าน Perfect Place มินบุรีนะครับรามคำแหง164ครับแต่ว่ามนผมพูดที่แล้วเราตอนนี้นักกฎหมายของเรากำลังดูรายละเอียดดีๆแล้วเวลาเราพร้อมเวลาเรารู้สึกมันเรารู้เรื่องเราเข้าใจทั้งหมดเลยนะพูดเก่งนะพูดภาษาไทยเก่งมากแล้วเราจะเปิดโรงเรียนแบบดึกเฉพาะแบบเป็นโรงเรียนสอนภาษาจริงๆไม่ใช่ที่บ้านนะครับจะเป็นแบบเรียบร้อยแต่ว่าเมื่อก่อนนะผมไม่ได้นะครับเพราะผมไม่มีเงินไม่พอนักเรียนไม่พอผมคิดว่าผมไม่รู้ว่าผมจะมีความสำเร็จแบบนี้นะครับแต่ว่าเหมือนกับการศึกษาในเมืองไทย
เฉพาะการศึกษาเกี่ยวกับภาษาที่สองภาษาอังกฤษเรียนภาษาอังกฤษมันไม่ค่อยร่วมสมัยนะครับคือมันยากตอนที่เรียนตอนเด็กๆคือเรียนมาตั้งแต่อายุ7 ขวบจนถึง20 กว่าก็ยังไม่กล้าพูดก็ใช่ครับเพราะว่าเขาสอนกับวิธีที่วิจัยไม่ก็แสดงว่ามันไม่ดีอยู่แล้วนะครับวิธีของเขามันก้าวแล้วก็มันไม่ดีครับมันไม่มีผลใช่มันไม่สร้างผลคือเรียนมาเป็น20 กว่าปีก็ยังพูดไม่ได้คือเด็กที่เรียนโรงเรียนรัฐบาลนะครับเขาก็ออกมาเขารู้คำศัพท์เยอะมากผมเคยคุยกับคนไทยนะแล้วผมก็พูดคำแบบไม่ใช่คำประจำวันแล้วเขาแปลออกได้แต่เขาตอบเป็นประโยคไม่ได้สนทนาไม่ได้แต่ว่าคำศัพท์เขาเก่งบางทีการอ่านการเขียนทำได้แต่ฟังไม่ได้หลักสูตรของในเมืองไทยรัฐบาลทำหลักสูตรที่แบบทำให้เด็กแบบเข้าใจยากมันเกี่ยวกับสอบจริงๆนะปัญหาในการศึกษาเมืองไทยและก็การศึกษาอเมริกาทางสองมันเกี่ยวกับสอบstandardized tests we have these tests เรามีสอบข้อสอบแล้วเราต้องเตรียมตลอดต้องช่วยเด็กจะผ่านสอบผ่านแต่อันนี้หลักสูตรไทยก็คือเน้นพวกเทนใช่ grammar แล้วก็คือสอนให้จำแต่ไม่ได้สอนให้แบบว่าใช่ครับคิดไม่สอนให้คิดใช่มันผิดที่สอนทีนะมันไม่ใช่แค่หลักสูตรนะหลักสูตรก็คือเราสอนอะไรมันผิดที่นานะแต่มันผิดอีกทีด้วยนะมันผิดที่วิธีสอนนะแล้วที่บ้านของผมที่ผมทำผมก็ใช้วิธีที่มันรวมสมัยมันดำวิจัยใหม่ที่ออกจากfor example Harvard University มหาวิทยาลัย Harvard is perhaps the best or at least one of the best universities in the world เขามีนักอาจารย์ก็ได้นักวิจัยเขามีอาจารย์ที่นั่นนักเขียนชื่อ Stephen Krashen and Stephen Krashen he wrote about second language acquisition theory มันเกี่ยวกับคนก็เรียนภาษาที่สองอย่างไรครับวิธีการเรียนภาษาที่สองใช่ครับแล้วผมก็ดำวิธีของเขานะครับไม่ใช่วิธีสมัยก่อนเรียนโรงเรียนรัฐบาลใช่ก็คือสอนให้จำอย่างเดียวแต่ไม่เข้าใจในเด็กของผมจะออกมาแบบเขาคุยไวมากเขาสนทนาได้นะเขาสามารถสนทนากับภาษาอังกฤษเขาใช้ภาษาอังกฤษสำหรับประจำวันเขาซื้อของได้เขาสั่งอาหารได้เขาคุยกับหมอได้เขาถามถึงไปทางไหนการใช้พวกอะไรนะ have was were แบบนี้ใช่จะงงมากจะงงแบบว่าใช้ตอนไหนใช้เมื่อไหร่แล้ว past อดีตอนาคตปัจจุบันอะไรเงี้ยก็คือเวลาครูสอนจำได้แต่ว่าพอมาพูดจริงๆมันจะยากเพราะว่ามันจะสับสนมากนี่เหมือนกันเพราะว่าเรียนมาตั้งหลายปีเนาะเรียนมาI don't know you speak Thai guys แล้วจุดหมายของเราก็เป็นประมาณนี้นะครับมี3ชั้นที่1เพราะว่านักเรียนก็มาเรียนกับผมตั้งแต่อายุ2 ขวบบางที3-4 ขวบคนส่วนใหญ่ก็รุ่นประมาณ4 ขวบ5 ขวบประมาณนี้แต่รุ่นตั้งแต่2 ขวบก็ได้นะครับชั้น1ก็เป็นสร้างให้เด็กมั่นใจและก็สุขใจในการเรียนภาษาอังกฤษสบายใจชอบมากครับตื่นเต้นเวลาต้องถึงเวลามาต้องทำแม่ก่อนรายวันมาโอ้วันไหนจะถึงไปบ้านคุณเสียมคุณเจนอีกนะคิดถึงโอ้อยากไปสัปดาห์นี้จะมีกิจกรรมอะไรนะให้เด็กเป็นแบบนั้นโอเคชั้น1แล้วชั้น2ก็เป็นแบบโอเคปรับ grammar ปรับสำเนียงปรับ you make a sound right pronunciation grammar okay when that is accomplished when เวลาเด็กสามารถใช้ภาษาพอดีนะบางทีมันจะยังผิดนิดนึงที่นี่แต่ว่าเขาใช้ภาษาได้ถึงเข้าใจนะถึงผมฟังออกแม้ว่าถึงยังมีผิดกับ grammar หรือกับสำเนียงแต่ผมฟังออกผมก็เข้าใจว่าหมายถึงอะไรเขาอยากได้อะไรก็แซมรู้ภาษาไทยด้วยเวลาการสอนภาษาอังกฤษก็จะเด็กเข้าใจง่ายกว่าใช่ครับเช่นที่ห้องผมเราไม่ใช่งดพูดไทยเลย
พูดไทยก็ได้เมื่อไรก็ได้พูดไทยเลยเด็กบางคนเด็ก4 ขวบเข้ามาห้องเรียนเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่เคยพูดภาษาอังกฤษแล้วผมก็พูดกับเขาผมใช้ภาษาอังกฤษนะครับผมพยายามไม่ใช้ภาษาไทยถ้ามันสำคัญหรือเขาไม่เข้าใจจริงๆนะผมก็ต้องใช้แต่ว่าเด็กก็ฟังผมพูดอังกฤษแต่เขายังดอดไทยประมาณ1 คอร์ส 2 คอร์สเขายังดอดไทยก็ได้ผมไม่มีปัญหานะครับว่าทำไมเราจะต้องกดดันมากหรือว่าอะไรมากกับเขาแล้วเขาจะเครียดทำไมสนุกเขาจะไม่ชอบเพราะว่าเขาทำไมสามารถเวลาเราเรียนเกี่ยวกับการเรียนภาษานะครับภาษาศาสตร์เราจะเรียนว่ามันมี4 สิ่งนะครับใช่ไหมมันมีพูดฟังอ่านเขียนเราเรียนเป็นแบบนี้ฟังเป็นสิ่งแรกแล้วจะค่อยๆเรียนพูดนะแล้วจะค่อยๆเรียนอ่านกับเขียนนะเป็นแบบนั้นไม่มีใครจะเรียนพูดก่อนฟังคิดดีๆนะแต่ของไทยหลักสูตรก็คือต้องเขียนก่อน A B C D แล้วก็เขียนเสร็จแล้วแล้วก็ให้จำเสร็จแล้วก็พูดไว้หลังสุดจริงๆแล้วผิดหมดเลยจริงๆก็ให้พูดก่อน In my opinion and in the opinion of better men than me in the opinion of expert researchers at the best universities in the world so never mind about my opinion because I'm not an expert researcher at the best university in the world I'm a hippie who teaches at my house but in the opinion of the smartest guys in the world on this topic that is the wrong way to teach the best way to teach is to get the kids to be able to use the language firstเวลาใช้ภาษาได้เวลามีทานแล้วค่อยๆเรียนอังกฤษ Use the language so that you will not pronunciation ไม่สอนตอนที่สมัยนี้เนาะนี่ก็40 กว่าแล้วแต่ตอนเรียนภาษาอังกฤษก็ไม่มีการสอน pronunciation we have to be careful because what we call pronunciation we call phonics now phonics is good phonics is important I don't teach phonics at my house one of the reasons I don't teach that is because almost every school teaches phonics. Okay. All the like Ekburapa School, for example, has a heavy focus on phonics. Okay. And all the other language schools, where a lot of my students also go on a different day, they are all focused on doing the same things that the kids do in school. My school is different because at my house the kids do not do anything like what they do in school. There are no desks, there are no textbooks, there is a very minimal amount of writing. It is not boring. It is not sit and listen to teacher. It is not look at the projector. It is not... Do you understand? It's like sit around a table and do something with your hands that you've never done before every week. One week we're going to make buoloi. Next week we're going to build a castle out of popsicle sticks. Then we're going to do a creative play, like a lakon, a drama. Then after that, we're going to tie-dye t-shirts and make awesome cool t-shirts. Then after that, we're going to do science experiments with chemicals, which by the way, in the school, unless you're going to international school, it's very unlikely that the kids get to tote long. They don't get to do any experiments. Science should be all about hands-on. You know what I mean? It should be doing and experiencing, not reading a book. แต่ไม่ใช่หลักสูตรไทยไม่ใช่ก็คือนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วก็คุณครูก็เขียนบนกระดานแล้วก็จดอย่างเดียว Fun jump. I hate that. ผมคือแบบนี้นะประสบการณ์ใช่ไหม Is that experience? Am I saying the right word? ประสบการณ์ ประสบการณ์เป็นสิ่งที่ให้ความรู้เข้าสมองดึกๆนะแล้วก็จดจำได้ดีใช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับเด็กน้อยแบบนั้นเขามีหลายปีที่เขาเรียนอังกฤษได้แต่ว่าเขาสมองของเขามันยังสั้นอยู่มันให้ say develop พัฒนาใช่ไหมมันยังพัฒนาอยู่เด็กยังพัฒนาได้เยอะ We give them the ให้โอกาสมีประสบการณ์มาเยอะแยะแล้วเขาจะฉลาดกว่าในทุกวิชาเขาจะเป็นคนดีกว่าไม่ใช่แค่นักเรียนอังกฤษดีกว่าเขาจะเป็นคนดีกว่าเขาจะเป็นคนที่มีความสุขมากกว่าที่มั่นใจกว่าเพราะถ้ามีความสุขอะไรก็มันจะจดจำได้เร็วกว่า Creative And what is your Facebook page? So my school is called Good Time English. Good Time English, but I will subscribe. Yeah, actually. Okay, so first of all, please like and follow my page, obviously, because that helps me get more students. But if you're interested in what I do, my Facebook is a really great way to see that because we try very hard. เราพยายามถ่ายรูป
แต่ก็โพสต์ตลอดนะครับแต่ก็ผมเป็นครูแบบผมไม่กลัวคนอื่นขโมยความคิดของผมเพราะผมมีความคิดมากมายมันเยอะแยะแล้วผมก็โพสต์เวลาผมเรียนการสอนผมก็โพสต์หลักสูตรผมก็โพสต์แล้วผมก็ให้ครูอื่นถ้าเขาอยากปรึกษาหรือถ้าเขาอยากได้เขามาโทรหาแล้วเดี๋ยวค่อยเอาลิงก์ของแซมที่เป็น Facebook เป็นเพจสำหรับสอนนักเรียนนะคะเดี๋ยวมาลิงก์กับใน YouTube ของพี่จุ๊บเนาะแล้วก็คุณครูแซมแล้วก็จะได้แมทด้วยกันเนาะแล้วก็จะได้ follow กันได้ก็คือ follow together เพราะว่า like ในเวลานี้เวลามันไม่พอคุยทุกสิ่งนะแต่ถ้าไปดู Facebook คุณจะเห็นรูปภาพเยอะแยะแล้วคุณจะเห็นว่าครูแซมสอนเก่งมากว่าเขามีcreative คือมีความคิดไอเดียที่แบบว่าสอนเด็กสนุกแล้วก็ไม่น่าเบื่อสอนภาษาอังกฤษที่ไม่น่าเบื่อนะคะ Yes indeed ใช่คุณครูแซมเก่งมากนะคะถ้างั้นฝากน้องๆและเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวก็ฝากครูแซมคนหนึ่งด้วยเนาะในเว็บไซต์ของพี่เนาะพี่คาร่าหรือพี่จุ๊บอันนี้ก็คุณครูแซมโอเคนะคะโอเค thank you very much บ๊ายบาย Thanks a lot บายขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ Yeah so you have to